Lihat wanita ini, dia sedang memanggil sekumpulan burung liar untuk memberinya buah pisang. Terlihat burung liar di sana sepertinya sangat akrab dengan manusia dan tidak takut dengan wanita tersebut. Berbeda jauh dengan negara Konoha, jika menemukan burung seperti ini, maka sudah pasti akan berakhir di dalam kandang. Sedangkan di sana semua orang bebas untuk mendekati dan memberinya makan, tanpa takut burung itu akan disakiti. Jika kalian suka burung, jangan lupa like video ini.